ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ꯫ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯡꯅ ꯏꯪꯂꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯕ ꯂꯩꯃ ꯏꯪꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯂꯒ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯨꯔꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯍꯤꯡꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯟꯀꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯪ ꯀꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯐꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯏꯪꯕꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯨꯖꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯏꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯃꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯡꯅ ꯑꯏꯪꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯤꯁꯦꯡ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯅ ꯏꯪꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯂꯨꯕꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯥꯒꯠꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯤ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯐꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯩꯃ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯨꯗ ꯇꯟ ꯇꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯟ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯋꯥꯗꯕꯅꯤꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯟ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯩꯗ ꯆꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ? ꯂꯩꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯇꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯅꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯟꯗꯨ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯃꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯤꯖꯕꯁꯦ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯁꯣꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯧ ꯁꯣꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯁꯨꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯍꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯟꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯖꯁꯅꯤ꯫
ai haye tapna taw hainare ngai ka amagi thong hang khibagi makhol tare makhol do tabada leima magi manakta leptuna leiriba mangona ngasaidagi wa ngang liba mapuroibada hanna fawo yenglamda sakhumdugi thongdo tapna parap chenchinduna thongdugi marumdagi siapthaduna yengli ure manembok pakpina hakam wawa chanduna tingli yanglinglaga leptuna leiribado madu ubada leima mashado ipa pakhanna muksan silaklaga tanga sanabaga hawai kam khanaba tawri magi mataududa pari mana fana hairabasu oiraroi khanduna hairi ai brush phatphat chengdoraki aiga punna tawrasi ai su yauselagi asi haiduna pari maninglomda thokigi hek tawbaga mapaldagi pakpina kanna laubagi makhol tarei makhol tabada pari laimada haifet yenglamlaga mapalda thoki laima shuma shado khangpre khangduna gas tu mai lai tharamlaga mapalda thore chori ta famduda pakpi tu shanduna makhada famlaga kappaga lairami madu ubada pari mamagi manakta sangsinduna mamabu hugat piraga hairei ima tamna chappe yadro kamai turinu tawrisibo hawgatsi semukta pakpi di laimabu hek ubadada turubagi mapiga oro taduna kaplambado sableplaga yeknaba mada saungna yengbagum laimada yengli mit yengdu ubada laimadi ithak thagatna mamai non tharaga sakhumda sangkhige taw adubu pakpina laimagi manakta prap chen selaklaga tongdagi laimagi masamdo lamduna fohiraga hairei hai nangna ise asuk yamna thuna sidaba honaribasi karigina ha lamja shara khumuni na chindo nangna sina nangna ai hatringaida ina hana nang hatpa tare nangda siro hai sinam nambi nangda sira si haiduna pakpina laimagi masamdo phoiduna mangakto namchin phure parina mamabu singthoknaba kanna hotnai adubu pakpi mana tawribadu hingsabi amadagi heli laimabu sirasanu matagum mafam marang khangna pak thajeli laimadi makhaduda padrak tana phamlaga tasinduna kap pari sumamabu faduna thamlaga magi nupidi yengai asigumba simamangda kayarak thokrabani adubu parina mamabu themjinduna khamjintuna da lakpani ngasiri mahakki nupigi matau yengba ngamdra mali pari mamabu khajik inthoklamlaga laimagi manakta sangsinduna tapna hugat piraga pakpida onsenduna saungna hairei imana tawrisi kaino laimada asuk thina phuribasi karigino mana kari lalge imana adu phatribadubu karino imabu hingsabina ulakpro machagi wadu tabada pakpidi mathabaka yairaga hairei is imai pema loiredana pungsem hek siamjin khredana sidia hai mahi jadu haibe lamja asara nangni isa se pungpang pangtha laba natro nang siraga ai pelaga daba sikrone nangbo mama ingondabu isa sina asumne hek ngangan bangamene ngami yamna ngami koi biama nang adubudi nang aina kaidauga yengodana nang asi haiduna pakpi prap amuk sangsilaga laimabu singthoktuna phugi tawi adu parina laimagi makuto sena pai sinuna thamlaga mamabu khajiktang inthorakpada pakpi taw senaduna makhada padrak taki aduga makhong thinduna kaplaga law khongduna hairei o phuro aise phuro nama aibune hatke so hatu nangi nupigi misang changduna aibu hatu piro nama hatpa machado nang oiro aibu halulongne o laikai ichana magi nupigi misang changdana aibu hataure asi haidana pakpi ikaiba amate he khangbe khai laikai tana bo koirau hek lauraduna kapli pari sunga sigi mamagi matausida yamna pendana mamitagi mapi tana yengduna lairi laimadi hanagi hana shushut kaptuna mapuroibagi tungda kina leptuna lairi tanjaduda imungdagi lukas thoklai aduga mamada yengduna thawa isa sadana hairei ashi kaidoragi ima ayuk sida tawrisibo sidorabur kaino adu kanna kapido kaino khangdemni imungni na nonganbadagi numit taba fauba adum khanaraga leiriba sibu kaidoragi mi ima nang kapibadu bu ngaurabro nangbo
Pakpi kapna lauduna hairei. Oh, nayambasina ne. Magi nupigi misang laga ay si hataure. Adugi kapini. Nang nagay kangya. Kapkidauri. Laikay tanaba laukidori bani. Lucas parido onsanduna. Mayamani haibagi bevar amate hek laitaba makai. Yamno usitana hairei. As kaino tamo. Tamo su pura adamora wala pro kaino. Nupi misang aga imahat kitauriro. Nupi khara warauda tamo. Yamni hinjelakana laikai mamangsida ai kai ko tamo. Nupi na maram oiragane. Laikai na ai khoigi mungsi usitana ba tawiragana. Nupi gi damaktabu imada sumaina tawbusibu asi yamna tukatsaida. Nupa thokpiyo nipa ama oiradine. Nipa thongni hingdawa adu natradi sijakro. Pari sunga saidagi mamada yamna piendana shaungna lairambado Lucasna amuk mangonda usittana nganglakpasida asaudo phathaba ngamdraduna Lucasbu phuthaba horakli. Lucassu makhut handuna machil manaudu namnaduna phunaba horakli. Pakpisu machanina phunaribado khamtoknaba hotnai. Laimasu pakhatna paribu singthoi. Pakpina parigi mamaida khupakna thaduna hairei. Nana wasibu amuk halageraw. Nang nupi hakandagi imong sibu loina tumnaga halagi khalabro. Nana ang nupa sinaga hairise kari aran bayawi. Achumba haibada nang nasauridubo karino. Pari yamna sathina piendri. Mabu pokyaba machamugumna ngasi mamana tawbasida yamna nungaitana mapita aduna hairei. Ima, ay sibu na sana tabro. Karigino imana asuk yamna asan miray na iribase. Laimagi mamama pa amatta laitri. Aduna awan pot amata ulati haidana imana tauribasibo. Yam helmaliko ima. Mama amo oirabadi mama amo oibagi lichatchapiyo. Ima aduk hangna sauram sukagano. Luribadi tamoidoni. Laimane imabu magi hekpokpiba mama amagumna kanjaraga imanadi. Pakpi kupaga kuraga hairei. Oh, pamjadre. Imaga kawira ano? Ngasidagi na noy ani yumsida laybaga yaroy. O yumse aigi ipuroy bana sabira mo yum kangedana. Masida ay napamdawa miya mata layba yaroy. Nang sunangi nupise tadokpa ngamdrabani na niya. Ngasidagi na koy yumsida layba yararoy. Sat krosalo. Mama hatke tawa macha sidia. Pari sunungay ta na mamada piendan yenglaga hairi. O pare. Sat kiba taredana. Adudi aigisu ipana thambiraba aigi lamlay. Ngasidagi ay koy farmda layrurani. Pakpina. Kariya farmda layba yaroy. Karigi farmda laydoiba. Kadaidono layruso farmdaga layba yaroy. Parina. Yamna si henjelakanuda. Ayna tasengna sauraklabadi ngasi mawong amata tararoy. Nathongna layba kanano. Ayna farmda laybada thingdoise yengnaba taredana. Asi hairamduna pari laimagi makhut paiduna imungda changkri. Makoy anigi mataudu ubada pakpidi pro heksak pa haibadu oy. Lukasu haijabagi wani mayamabu kiribani. Adubu mamana mayamaga matay magasi yadi haibak hangbana usilakribani. Numid asidagi laimaga pariga makoy gi farmaduda layba hawki. Ayna haina laimadi fana nungayna laysari. Kongtang kudingi yengsanba. Wangang kudingi sayba ngangba puba manimbog aduga layminadrabanina. Mapuroy bagi marum tokna nungayna layri. Pari sumaki nupibo nung sinatawbi. Makoy anisang duna fanakoy na yengsanbida na tambiruraba famado manamasing kaya amatado na kan na hotnari. Layma mahakna laysapong kakharakpada mamamapa ni mag-eksida na madalay kidrabani. Adubo eksida na dutoglaba matungda mapadi kudakda dumaklay kidri. Adubo laymagi mamadi fanakoy na layeng duna layki. Maduda layma na su mamagi taway bukan mangamlabadi haidana makoy gi layseramba ingkol sambal pum na magyon duna layeng kibani. Adubo laybak tiba na mama su amuk laykidi. Madugi matung lay mamagi haurak fam oiriba kullay kaya duda miyoy amagida muklay saydang di oiduna layrakibani. Adubo pari na maakpun nung sina mayum na pusinjaraki. Numito dagi asauram pambi pakpina lay mo bu paamdraduna wat pa haurakibani. Lukasuni mamagi micangni matay mabumana sumiyo ay natabi manati. Makoy anisang duna lay mo bu otpiribani.
Adubu layma mahaki mapuroi baparina magidamak sak yung nalipkibana hausikti matay manaukta nungay na ing na signal laysa duna laysa bakharang na pentok ni hingli ashom na Lucas matam kharagi matung nupi selaki adubu mahaki nupi kajaldi asyuki matik paisa paiba mina masakhang na ba imong amagi machani maduda pakpi mabukning penja duna Laikai mawangda mga tekatlaga mamaw paisa paiba awunpot yam no ulag pamalaklaga ni haidana dumdam tawdo na saong nulhongki luhong mudu fawba pakpi na machani pahan paribu sangan kidi pariga lay magadi haungabi matong inna Lucas nupi selakli haiba hekta baga mayum dalaki adubu pakpi amadi Lucas na makoy masakhang di haidana laikai miha mamangda tina sayduna tantorakkiban madugi thawdoktudagi paridi amuk hanna mayumda khongul tararoi haidana sap yungna khanki nongma sum hawkhibana masil manaw oirabasu mama macha oirabasu imung anido takna lamna khibana punglap lamna khri nongmata amana amagi manakta sanakhidri ningsingna khidri haiba phawba yari shomdadi pakpi Mana kallubaga tawthorakpaga onthongna khenakre haibadoni nauna yumasigi mau oina laklibi kachal mayumdagi kena maungna paisana yumlaga saurakpa nupi ama oibana mayumda tawbagi hainabido mayum pala fawba thadokpa ngamdraduna yunggi thaba ingkhang amatta sudri pakpi na loina makhotnaduna lairi Nan makhaidi thabak amata sudabana masado ahal oisilakli haiba fawwa kautukluraba pakpido hausikti mayungwi thaba ingkhang mahakna loinamak sen duna tawrakpasidadi masado padrak tari ahal thuna oisinkri sonjinkri adu macha mamauna mahakpu hanna yengbidi hena dom thabak tawbada soirabadi saibiribani Lucasyo mawongamani magi nupinabu hairabadi magidi loire Mamani haibagi minungsiga amatta laikidri Nongman numit pungta taraba pungtaret hienduna nipal ta silaglaba matamaduda Lucas ka kajal gado haijing pot amat satwi haidana halakpada ngairi Makhoy na imong de hek sanglakpada sakomdagi kolik amat takibagi makhol tari Maduda anido kangpre kangduna kajal na Ima kaino Imong di heksangat paga lantaw ray siba. As kangdo na siba tayo, kayo rage, sakom sida ba? Asi haydo na kasal, sakom lomda saw na sangki. Ado bu sakom do di, ising na pong tao-tao do na layramblay. Manakta na pakpi, ison heksuan mamakay, makuta ising bartil ahang mamapay do na lip nagalayrami. Madu ubada kasal na. Asiyeng mo ne. Sibu ay nakalamado mo sapchana to eba. Tabag amata ubada niya, adok yam sorry sibu karigino. Ising bartil sima tangba fawbang ngamdra bro. Untok pa niya siyang ba? Ayam tandawri. Imabu kong tek bro, mitang rahay ba niya? Sakum si ising na pong tawri. Amok na tunaloy siyalo. Sakti loy bro. Pakpiha nagamana drabani. Ayaw na wang kalurabadi, mabungamba namtaba mi amalai haybado manguna tuklabani. Kajal di paisa paiba imunggi machani haidana wangang bada bera laiti ngangning bada ngangbani pakpi sumahak na lay mada tawkiba ngangkiba dugumna kajal da ngangba ngamdi adu na maram oiraga pakpi ison sona kumai oh loire sakti nga saay na loira bani ising sitang maningda kon peng na ba honjan ge tawbadani khongpham chahodra duna ne haidok libase Ado noibu sak saragi haibro tiroro Kajal na saradamni haijing poni na tawri duna asyang pazadeda sana ba duna gamaro lama hauktriba laira ba na tawtura pa siya machu amay ita heta deda ay kem taga sarak panati sak yam lama jani kahinjang thongino pakpi haidok liba ising do fi amana napthok na hairi hawai thongi Papur dudi noi halaklaga hauge na haugdri. Kuiroida ay sat haurake. Kajal bit yam na tik na makwanggi mito na hairi. Askay no, haway thongi hay sibo. Kanana sani na thongi no. Imana saning ba thong day bro.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯒ ꯄꯥꯐꯣꯔꯒ ꯆꯥꯎ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗꯅꯦ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯖꯜ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯀꯥꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤꯗꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯖꯜꯅ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯗ ꯍꯪꯕꯤꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯊꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯂꯨꯀꯥꯁꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯣ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ 이마기부 그이노 마나 사이엔 짜드르슈 하와이 통보시가 마이 자자라세니 아이코이슈 아이코이나 빠마 싸를 로이리데나 아이코이로이다 파덱테 라케고 가절나 투나 라오 아이 노이데 레이버샤 얌나 하이나드라바니코 năng halaga wa masu haidawle thuna lao Lucas da hoi si hairam duno Lucas gari sodo paiduna thokri shakhum dagi pakpi na kajal bu kori hibi ama kajal sak thire ko lao charo lao hayeng nang na saning bado ima thongage ngasigi sidina masi saro lao kajal sumagi kadagi makhol kanna lauduna kumai o yare hausiktada afaba sabirano nangna pamna thongjaba ensangdo nang loi charo ai khoidine tamona ensang leiba chatkre adu halaklaga ne chajarage kajalgi wadu tabada pakpi ma thwai nungaitana magi dama kana shu leitraba naitom taraba mago shakhum madugi thaba inkhang loi sinduna leiki ashumna matamdi sum hausin khibana kajalna numit khudingi magi nupa Lucasta mayumse thadoklaga magi mapamda lairunaba kanna takpa horakki adubu migi mamangda pakpi mathanta yum masida thanambado phachade haidana makhoi ani numit khudingi gari tawsigi haina khanaduna lairingai matang aduda noma pakpi inkraba ayukta lai thaumai thanaba koichen bada tushanduna makhong lai thieklaga phamungda hogat kangkhat pangamdana ta aduna laiki madudagi kajalna imungdugi sak ising thongba thakpa thaba inkhang tauba mangonda loinamak tarakpadagi hanadagi hena Lucasta yumse thadoklaga chatnaba taksilai kajalna kaino yumsida aibo hek nonganbadagi sak amuk thong wai amuk sit adum naisalaga leiradro nangna masiga leigisu lehoro yare ai chatkrage ayumdadine kayam nungaina lei noigi yum sakta siga ayam hainadre namane na turubadagi sonjannadana thabak amata tawdadana phamungsida taraga leikre aina somda minaidawna ai leiba ngamora ai satkrage ngasi Lucasna as imasibu mathanda kamaina thanondoino hojikti hogatba fawba ngamdri as nangi maraisine ai gyanga tadrida kajalna o hanubi sinam nambisigane aiga kanane na loge ai khoidina ha oi makhoidine sirasu yarabani 마기 칸나나 아이부 용시다 슈루슈루 나이라가 숨라이로 하이로 낭나 얌나 나마시 능시라가 나네 아이가 까이나 바타바 아이딩가 시막 용다 샷크니 하시니 낭 랑닝가 라오 랑닝드게 헥토 루카스나 호이바 낭나 하이바도 아이슈야이 나 코이드 레이바도 아이슈야이바 어두 이마시나가 많이 떠도이바 가절나 오 까이도이노 미나 우가다바 칸가다바 나띠 용세 솔론 실라가 타나마가 로이레 kanam khangoi mathanta maraina leijahorosani Lucasna adubu yagadrane kajalna kaidau yaroidaino solon silamadi yumsida kanam tana sangbasu yaroidana aduna imungda imala hewisu kanam khangaroi aduga yenguni magi macha sibu nang khaktaro noi tamoduna khadaraga tongana nungaina leikhe aduga ikhoine yumsida siramdagi hanubi ama seba tawduna leibadi ai ngamoroi ko ngamoroeba asi haiduna kajalna Lucasbu makhut paiduna singli Lucas sunge hakti mamagi damakta khalami adu mahaki nupina haiba yaduna makhoi ani mafi marol khara loisilaga yumdagi mapalda thorakli
Mapanduda kana lay haiduna koyeng yengnamlaga huranba amagum kirup tauduna mamang thongdo sololi maning thongduna kajalna chatlaga lonsilamle asumna makhoi anina yum manungda pakpi mathanda solonchinduna thanamle pakpi su macha mamauna tauribado karisu khangba natti mahadi masa hogat kangkhat pangamdrabanina kajalda thaudabasu ngamda makhoi na piba kharasa pidraga na sara hek hen tauduna laibana mathanta wa amata ngangda phamungduda hiplaga lairibani numitugi numidangi matamni pakpi di magi kadu mai ama fawba hek thanda imam hek mamladana lairi sum mam silakpana kadu pungmam mamlakpadudadi pakpi yamla tapna macha mamaubu kaurei hibi ama kajan ibungo imagi kasi may amuktang thalo laune noibo pungmam mammine nakhoi kanam tala o amata udre ne pakpi mana fana kaurabasu kanamata kumaktabaduda tadraboy khandana hanjin kauri adubu yumadudadi mathantani lairiba kanashu laiba natti aduna mahakna kauribado kanamatana kumakti pakpi di kauba lipti nasai ayuktagi karisu sadabana mabuksu lamladuna koi kauri adubu yumduda magi makhol nattana mi amatagi makhol takidri maduda pakpi masado pakhalakladuna machabu hanjin kauduna kaptuna laiki shomdana laimaga parigado harau nga sidi makhoina thajaba mana masing singdo yonbagi sel khara yamna phangbaduda nga macha ama laiduna parina semli lay masu parigi manakta famduna ising maising haiba khotpa tauri makhoina thaba mana masing singdo nongmogi tapna fagalaktuna hausikti lalonbi singna makhoidagi mana masing tikpa laklabani aduna makhoisu tapna paisa thoksaraklabani adubu makhoigi farm si laikai adugadi khara lapnai yum tariba mafam adugadi khara adumak lapnana lairi maram maduna mafamdu isik sikladana matai manau ingna sikna nungaina laisai aduga laima hausikti masawai sangdabadusu tha taruk sujalakli macha uragani khanbada makhoi anidi hena harau saribani parina haigumadana laima aikhoigi famsi fanasu saw aikhoina mana masing thaba ngamdaba aremba lam khara sulai masida lemna lehandoi sarukne pukri tawthuklaga nga oina thadarasira laimana khoine adusu yayi ngaga pulapna yoladi aikhoi sel yamna pairani parina pairadongi khara wajarasu fam tawba hayusya yamna kanaba sel thokpa thabak kanadi hayengdo ai laikai gi mising khara tawragane jcb thawba khangna sanaba khara hairaga pukri tawnaba tawgi laimana hoi adumaina tawrasi ado ngadusu sema loirabanina ne pusalo ai sangamage ko shi haiduna laima sakhumda sangkri numito haukri mathangi numitagi makhoigi famda lemna karisu tawnadana lairiba lamsingdo tawthoktuna pukri semnaba tawri pari amadi laima awa ana thidana sunomli makhoina kanna hona jaduna hausikti pukri dusu tawba loiduna nga macha thadanaba sem sakri shomdana lukas ka kajalgadi yumdo thadokuna satkhiba numittudagi nongmata fawba pakpi ge manakta lakpi khidri shada thaktabana pakpi masadu nongmugi sonchilai famung adudagi machi lengma ngamda masado yamna wana lai adubu miyoibana shada thakta ising khuya ama fawba mayada tadrabada kayam kuinadi hingma ngamgani aduna pakpi yamna wana famungdudagi kumthaduna ising lawnaba tawi adubu makhongdu haujiksu layeng bidabana lengma ngamdriba oibana famungdudagi kumthage tawbada makhong thaba ngamda onthaduna tari maduda pakpi makokto laimaida kanna yaisin khibana numit kayani sada thaktabagi masanaga sonbane khudak tuda thawai mangli siriba khusi dusu yengaiba khusi natti
Mamayduna famung makhaduda laymaydu upsilaga taaduna layri. Makoktusu yaisin kibagi I oro tari. Masadusu patrik hekpadana unsa macheda mafauba hek kuptri. Sharu ngakta ngayduna siraga taibado. Mabu kunkat binaba imungduda su kanasu laikidri. Asyumna numit karanigi matong layma makoy na laykayduda yawba marup ama hunnaba makong na tapna lakli. Paridi from the tabak suduna lehoribani. Asyum lakpa na layma marup mafam yawraduna marup watpado yawram laba matong laykayi mawa maga wari sa saduna lakli. Mawa mana. Layma noy di kanglam kiroy. Ini pakpiga machani pa mamong nupi loy namak makoy ahum yumda laytrabani. Aduna yumda solonduna kana sulaitana yang hangna layrabani bema. Layma ngakna nipi duda yengduna hayri. Kaino haysibo. Kadayda laykrajatno nang kangawro. Kayam kuirage sakibade. Nupi duna. Aduni ayna khaliba. Nakoy kanglam daw mandena. Kangam drisini. O sakibadi kuireda. Tha amamuk phajila amani. Ay koy su amata kangawdiye. Kanamtaga hayram banateda. No yumdo solo laga dum laybaduda mina hainabada nanaw nupagi nupido makoy de laykre haynya. Sap sabadi khangdeda. Nupi mayumdo paisayam na pay haybani. Aduna nungay na layramani makoydi. Nupi duna hayriba wadu tabada layma mahak na lag ingay sida yumduda amuktang sanglam sirakali. Mi laynadri hayrabanina. Yumdu kari kara tawramgadra amuktang yenglamge khanduna layma. Nipi yeduda chatlukige hayram laga makoy na hana layramba yumduda laglami. Yumdugi sumang mangoldo sit sengbidabadagi imot mo na layrami. Yumdusu solondu na layri. Madu ubada layma mangolduda kakatlaga sodo makuna payduna yengi. Aduga koybado koy na ngehak yenglamlaga. Masu halage kanna yumdudagi mamay lay thorakpada. Magi tungdagi pakpigi konjelna. Layma hayna thuna kaurakpagi makola matari. Makolo tabada layma ingangna maning onthoktuna yengi. Aduba magi tungdadi kanasyu layramdi. Maduda magi wakalna taba oiramlagani. Solonduna layriba yum sidabu kanana mabu kauraktoino khanduna mamay lay thoktuna chatpa hawi. Amuk supakpigi konjelna magi nak yet tung mangga tachinduna magi mamingbu na solpik na kaubagi makol tarai. Makolo tabada layma pakatna akoybada koyeng yengli. Adubu kanasyu magi akoybada layba udi. Maduda masadu itak takatna mafamdudagi thuna senthorakli. Madumna mahakna senthorakpaduda magi tungda kanagumba amana mabu tanarakpagum khongthang makolsu tarai. Adubu layma maning onthoktuna di yengludri. Adu senchatchatuna makoygi farmdu tamna lai. Layma na hatu laklibado farmduda mana masingi singsayduna layramba parina laptakna uraduna. Ipapa kanay singsayrambado tuklaga laymagi manak tamna mahaksu senchenduna hangli. Kaydore layma nangna aduk fingna layrubo. Kaydorage tamna satpa yadra nangbo. Nasagaway sangdabaduda aydi ipapa kaluri. Kaydorage hayusi. Layma hatu lakpagi sordo thabe huanduna hayrei. Yumda kanam lehodiye. Ima su lukasu inaw su amata lehode. Makoy loina inaw koydi laikre haynaw. Adugane ayni yumda sangaga yengubada. Yumdo imon mo laga solo laga layram. Kanano amanasu aygi ming kawarga tanarei. Adudagi ay kidana sila ini. Laymana tamliba pawdo tabada parina. Hoyne ima hoybudi yumda layramdaba yayne. Adubu nangonda kanana kawarga tanarei no. Kanamtasu laktana. Nangna kanam laytaba yumduda sangubaduda wakhaldaga pangkhanda khanjenbo oiramganida. Ado kayam kuire haygene ima hoybu satkiba. Laymana thamuk phadawre hay pari wa oine ngangthoktrabasu mapukningda mama amadi manawu nungsibadi phawribani. Adubu mama pakpina ka hena phatkhidaba asaw oram pamkhibaduda pari mama bo asukki matik waraukhibani. Laymana hayriba wa aduda mahak ka hena ngakna
wakhal khaludi maramdi pakpi asauram kabini aduna paisa paiba mamaugi mayumda laibada hara horau lairamgani khanduna pari kari su haidana laimaga loinena changkri laima suma saipa pakhatlambadu pari gi manak yaurabada akiba pumba loinamak fakhibagum tawri tapna tapna nomita silakli laima famadugi piktak tawwa yum maduda lairiba pochai singdo mafam chana sana ningthijana masanana thamli mapaldana pari thabak shuba loiraga makhong mukhut samthoktuna lairi asumna pari ising jom jom tawduna makhong mukhut hamduna lairi ngai magi tungda kanagumba ama sat sat khibagi saum phangi maduda pari maningdadi onthoktana laima oiramgani khanna hairi ngasidi kainjang thongsige laima nangna chaningba ma hairo ai thongagi hayengdi nganna hawatabasu yaro lalunbi yamna lakani pochai su fana yamna yondo mali wajabagi wani mina ikhoidagi faja faja bamana masing singdo pupuduna chatkibado kayadi yengma nungai awabaga loina kawi haiduni masi oira mali khona zamangi mahai phangba haibado asumna pari mana thokpa ma mathanta ngangduna lairi adubu magi tungda amuksu mi ama samduna chatkibagi sauma ma phangbaga loinana pakpigi khonjelna mabu kaurakpugum makhol ama tarai handakti pari makhol tabada fat laithoktuna yengi adubu magi tungda kanasu lairamdi imagi makhol natrane haujikidubu imanabu sida lakadrane as igi wakhalnaga oira malida nasai laimana imagi wa hairakpaduda pangtada tara mali aduga laimadi kadai hausikta mabu swaida salamdaina si haiduna pari laimabu kori laima su mapalda thoklaktuna kai haige ai sak thangat ke tawramani kai haibano parina koino nangbu hausikta swaida lairamdaina aina sunangonda yansangdo ai thongage haridudi adok thuna sakhomna sangamiduna kamai tawriba pari gi waduda laima ingang angna hairi kaino aidi mapalda thomdiye imungda sumlaye tamona haibado aidi kemta su tahaude yare selo selo mamme sakhomda sangbiro si hairamduna laima imungda changkri pari sukarino khanna mapanda ngaihak akoibadu yengduna lairamlaga imungda sanglaktuna thongdo nga sinduna thanamlaga sakhomda changkri adubu mane hek sangkhibaga nga sinduna thamlamba thongdo akanba saumamaga loinana sabak phakna launa hangtorai sakhomda matai manaudo wari sa saduna sak thongba loirabada laimana sak thiraktuna makhoi ani saminari parina mamang onduna sai laimana maning lomduda mamaido olaga chabani asumna sak saduna lairingai laima maning thonglomda haifet yenglubada maya khajiktang kahana hangdoktuna lairiba thongdugi mapanda nipi amagi sabanda masa ipa paraga piksak hek pikna sak yungduna leplaga lairibada uri madu ubada laima pakhatna sak sarambadagi fuk hawali aduga nipiduda munna yengduna lai magi mataududa parisu ingak-ngakna laimana yengliba maning thongduda yenglakpada nupi yama masado chap chap laga ngangsang ngang mamit aniduna makhoidi yenglaga maningi imam mamba yaga aduda liaptuna lairibadu ubada parisu khangpre khangduna fuk hawgali laima sukina kanna lauraga parigi manakta chenchilai adubu makhoi anina uriba nipidudi maning thongdudagi tapna tapna paigum kaigum tawduna malangda tawraga chatkri madu ubada pari pakhatna laimadi yengi laima su masado kina pari de yengai parina kaino haujikidudia kanano dubo miro sharu ngakta asaidi khangpre khangre laimana aisu khangdi midi mandeda kana oisano as aidi kibana loi karai sat khajano mo parina khangdine ai amuktang thuga yengi nang sida lairamko laimana thoronuda kari oiramdoina su khangdi imungda sum lairasi hayeng nongalaga phajane yengasi
ไลตินโอยรมาบดีขมายตรงเนี่ยอาชุมนามาคอยอันนี้วารีชาตุนเลยไงอีกครั้งข้างเอาตุนมานิ่งทองโดชาบักฟังนาฟัดหางตัวเลยอาดูกอาชาบันุสิตอามาคอยอันนี้เดชาพูกันนับฟูเลยตารักลีบตุตาปารีปากนาหาทัวตุสังเซนตุนะหางตัวรักลีบมานิ่งทองโดฟัดทิ้งเจลไลมาดีตารักลีบสิดากีนยังตุนเลยปารีนะอาสกุยนุตัวสิบอเสกอลิกสิงเจลุสิละกันเนี่ยการสังสิลาลำหังนักอวยปะเนี่ยหายังพัฒนายังสิไลตินอวยรังกัดประมาณสิลักเลยอาศัยหายดูนะมาคอยอันนี้สังดูนะสายริบกอลิกสิงดูลอยสิลำลักะฟามุงเลยริบกาดูดสังดูนะว่ามาตั้งงานนาดาตุมินฟามดูนะเลยริไลมาว่าเขาสารังเนี่ยนะงาใส่อุคิบสักตัมดูมามิตรสุมอูดูนะเลยริมาดูนะมาสาดุกีนะตาสินดูนะเลยमागी मताऊ तो दपारी न अमुक थ्यमचिन बेतो न हाइरे लाइमा किगनु से आइसु लेरी तना आई खोइने लेरी बसे फ्रामोइ बनिना मयाम गसु खरा लापनाइ अदुना लाइटिन मथि फोंगो ओइरम बसु याइ माइबा माइबि तानरगा लोइरेसे काहिना सु खंजिनगनु नंगी हौजिक ओइरेबा फिबम सिदा पाखतपा थुकतपदु तौगन आई लेरिसिदि केम तौरेको सिसे हिपथारो पोथानबा तौ असी हाइदुना पारी लैमबु थ्यमचिनबिदुना हिपथाले तुमु आई संबिगी नंग तुमद्रि फाउने आई अदुम संगी किगनो तुमु अशुमना पारी लैमगी मकोकता तपना नानथबिदुना लैमबु तुमथहनबा तौरि अदुबु मासु वखलदु चारांगनरिबनी नान मखै लैरकपदा करिसु तौद्रगा ngasi ta makhoi gi mamangda akiba sakta mama uba sidadi laimagi hausik oiriba phibam siga aswa engam thokadra haidana masadu karino khanna pakhalak liban ngai haki matong laimadi tum thakri pari su wakhal khanduna famlaga lairambadagi hiptha duna tungkri ahingi pung baro makhairom tasilakli matam duda farm dugia koibada nupiya mane hikna kappagi makhol taba hore makhol do tumnuna lairiba laimana hana tari makhol do taba de laima mamitu uirum sarum tauduna tariba makhol do karino haiduna munna tari adu nupiya mana hik singduna kapliba do taba da laima mamit khang singduna tumla madaki fuk hogatli ashumna fam dugia koibada nipi amagi yamna waba khonjelna sing laga kapliba du tabada laima masadu kirakladuna pari bo hodoi pari su tum thaki bada ngai riba oibana laima na hodorak liba du pak hek hogalakti adu masu mamit khara singlakpada nipi amana kapagi makoldo mayik singna taba horakli makoldo tabada matai manau animak famungduda famlaga tariba makolduda munna taaduna lairingai kaduda thalama maido futmutki maduda laima pakatna parigi makuda tapairi pari sulaimagi makuto paisinduna kiganu haibugom pop thai mai mutki badagi kadudi pungmam labani maduda nipi yamana kapagi khonjel tarambado makoigi ka sida tapna sangsilaktuna kapagi khonjeldo yamna nakna tarai maduda pari pakatna laimada hairi laima aikhoi ka sida maikhe leiba natra laima sukina laibani thongmanakta leiba table dugi mathakta lehuban candle su leibani parina ai candle du sukalaki nang sida lengdana leiramko si haiduna pari phamung makhada kum tharaktuna makhongdo khajiktan thangba hobaga karigo mamada makhongdo loksintuna tori maduda pari mana thengchuluri base karino haidana amam maduda makhutna maduna yenglakpada migi makok amada pairuri makok tu su chanap lauri masam su hauri maduda pari khangpre khangduna makuto satching thoi aduga maning handuna fuk hogatli adubu mani hek hogat kibaga magi makhongduda mi amagi makuna tap pairi maduda pari khangduna kanna lauki mana lauri badu tabada laima su pakhatna pari bu kauri
adubu makoigi ka aduda pakpigi khonjel kanna kappagi makhona pungnin ninba makai tarakli maduda makhoi anidi hena ki khiduna amana amabu amamba marak aduda koi thiba horei pari na sulai mabu kauri laimana su pari bu kaptuna kauri adubu makhoi anina adukkanna kaunaribado amana amagi khonjel tanadi kaadudi pakpina kappagi khonjel na pungnin libani asumna makhoi ani amamba marak aduda kina kaptuna lauduna leiringai mul uraba maidu fat amung lai maduda pari mamai leiduna laimabu thirakpada laimadi famung mamangduda masata sinnuna famlaga kaptuna leirami maduda pari laimagi manakta chensinduna laimabu konthalli shumna leiringai tanjaduda makhoigi mamangda pakpigi kiraba saktamdo leplai masadu saru ngakta ngairi makhwang kontaduna hauriba masam kharado ifafana I ngakta ngairaba makok aduga ikut selaba mamai aduna luktaduna nokfet ka tauraga makhada famduna lairiba lai mamadi parida non thaduna yengai shaktamdu ubada laimadi amuktang kanna lauramlaga gyan mangkri pari sukina kanna lawi adu pakpigi akiba fanglaba shaktamdudi parigi mamai manakta tapna naksilai madu ubada pari saktamdu yengba ngamdabana akiba na masado thumat khiduna mamit uiselaga kanna lawi asum namana lauduna leiringai pakpigi khonjelna magi maming kanna kaurakpagi makhola matari makholo tabada pari laurambadagi chop leptuna mamit khangpang thorai sum namana mamit pang thorakpadadi magi nupi laima magi manakta leiramtri madu ubada pari akiba pumba kauthokiduna fuk haugatlaga laimabu thirai laimadi makhoigi mamang thong adugi manakta lepladuna thongdu hangduna leirami madu ubada pari laimagi manakta sangsinge tawi adubu laima mamai fatlai thoraktuna parida yanglakpada pari masado swai lauki laimagi saktamdu mawunga matawramli ngayaktang asida masakto pungon walamli sairongdu ikut sanduna mamaydo musuk musyalaga mamito na ngawrok ngaw na law na panglaga paride yengai laimagi saktamdu ubadadi pari kina sor thabet honduna laimada yengduna leiri adubu laimadi magi mamang maktada mangakto laiduna makhwangdo konthaduna makutuna khuda thamlaga mga pere haiduna noklaraga parida yengai magi nupigi matawdu ubadadi pari pakatna laimagi manakta sangsinba sungamda mapita na hairakli laima karino nang natawribadu ba adumayna tawnu laima nangmu ay masya khangdrabro ayni lao ay ginakta lao si laima parida adumag iyengduna manak sangsilaklaga parigi makudo pairaga nanduna tapna hairaki ibungo imani niya hairakliba khonjeldu laimagi khonjel nati pakpigi khonjelda hairaklibani khonjeldu tabada pari ngakpa amadi pakatpaga loinana laimadi yengai laimadi hausiksu makhwang konduna mamaydo non khallaklaga nokfiet tawduna parida yenglaga lairibani imakhol nikna kaptuna hairaki ima nang asumna parina ima haidana hek kaurakpaga laimadu kanna noktuna parigi masada haijindana thomjilaklaga thongadomda kanna senthokri parisu gyan mangduna laimaida haithaki parina gyan lakpada nonganduna leiramli mamit hek pang thorakpaga ngarang ahingduda tawkiba singdo mitmangda loinamak uraktuna fuk haugalakli aduga yumdo sinba thongna laimabu thirai adubu laimadi yumduda leiramdri framadubu sukoina laimabu thiramlaga phanglak mandrabada pari masado pakhatna ngarang thokiba thaudok singdo ningsangduna wakhallai ima ngarangi khonjeldo imagi khonjel natra imadubu kari laimana kadaida shumna sonduna pari koisat satuna ngihak leiramlaga
ꯐꯥꯔꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯌꯥ? ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯀꯨꯞꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯆꯠꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯅꯣꯝ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯅꯨ, ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯃꯗ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯅꯣꯏꯕꯣ, ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯖꯥꯃꯥꯏꯕ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ, ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯣꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯝꯂꯒꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯊꯝꯕꯧ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯣꯗꯣ ꯅꯪꯅꯒ ꯄꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣ ꯄꯥꯏꯗꯤꯌꯦ, ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯝꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯟꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯧꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯕꯧ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫
Thong lonsinuna laiba yum amagi manungda pakpina siduna tarambasida mayam pumnamag ngaknaduna lainari. Adubu masi Lucas amadi Kajal na di soidana khanglamgani khanna makhoi khara Kajal gi mayumda pau pinaba chatkay. Shomdana laima gyan mangduna lairambadagi hawgalaktuna yenglakpada. Imungduda parina kanna kappagi makholo tabada laima sumasado ingaw na. Kari taurabano khanna imungduda sangge khanna fuk hawgalakpada. Mabukto khangna naraktuna mabuk pai silaga kaptuna. Makhada mukpham tharakli. Magi mataududa lairiba nipi singadusu pakhatna paribu kaurei. Pari sumamagi pibam sadana siramliba masado yengduna kaplambado mapalda laimana kappagi makola muktarakpada pakhatna mapalda senthorei. Thambau su mapalda thoraktuna laimabu yengi. Maduda laimagi puknungda naupuriba angangdo sire haiba khangli. Madu khanglabada thambawuna laimagi anabadu fadabagidamak kari no taubiri. Adubu masidi mana layengba ngamloidabana parida onchanduna hairei. Ibungo pari, ibi masigi naupuriba angangse puknungda laikidrene. Thuna chatlu, doktor da punaba taune noibo. Wado tabada pari swai laukri. Macha uragani khanna nungai jaramba wakhal singdo khudaksida pungkai kaikri. Adubu laimabudi kandaba yadabana khudaktuda irang langladuna mayam sanglaga laimabu hospital da pukri. Shomdana ngai haki matung Lucas ka Kajal ga yumduda lagli. Pakpina mayang khubi mukta kangduna pibam sada siduna lairambadu ubada makhoi ani amana amada yengnei. Laikai miyamna hangbadagi makhoi ani na pakpiba yumda solon sinuna thanambani haibasi khangli. Maduda laikai ahalamal singna makoibu tina ngangduna pulis kauki. Adubu pakpigi haksang adudi makoi miyam sangduna mathaw mangampang thuknaba taukri. Matam khara haukri. Laima su hospital dagi putharakli. Hausikti laima magi naupurama machana laikidri haiba khanglabada mathwai nungaitana mamitagi mapi kangdana lairi. Parisu nungaiba natti. Adubu nungaitaba pumbado lotsilaga laimabu temjinbi. Nongma amaiba thambaubu pari khoina lairiba farmduda laktuna pari amadi laimada hairei. Washa aina khangbadi kuire. Adubu nakhoide hek haidokpadi ngamdradana lairabani. Adubu asengbase nakhoida haidokningduna laklabani. Aigise sini bungo. Nangi namase nang saubudi sauganu. Afaba mi natin he. Mana siraba matung fattaba thawai onduna. Mana nakoi anigi poglak kadoriba nasagi thawai do puduna sakribani. Nakoi na soikiba laibana angangduna laikidaba natti. Pakpigi thawai do na angangdugi thawai do puraga chakribani. Wadu tabada laima khangba ngamda yamna pihendana makhol thongna kaptuna hairei. Nangse fattedako. Ima nangni hinglingaydasu aibu tina otkibani. Siraba pauba nangbu aina hatkibagum ingona tainaba ngamda. Taibang paudribe isaduda tainaduna. Isaga mama aiga unahan kidaba. Ima isa sibu nangi tainafamlo. Aina kari lanbage isagi kari marao no. Asi haiduna laima o kongduna kapli. Pari sumabu hek pokpiba mama makoiduna su pakpibu asuki matik warauna. Matamoy siyong nakapki. Matang asida TAINAFAM hairiba wari si mapungpa na loisinjay. Wari si tabiraba matungda mayam gimot kami da tambiramo. Aroy boy na bikase NBS na mayambu kurum jari.